O fis Mai 2023, mae cyfraith newydd sy'n golygu y bydd rhaid i chi ddangos dogfen adnabod gyda llun mewn gorsafoedd pleidleisio cyn y gallwch chi bleidleisio. Byddwch chi ei angen ar gyfer etholiadau seneddol y DI ac etholiadau Comisiynydd Heddlu a Throseddu. Ond ni fyddwch chi yn ei angen ar gyfer etholiadau'r Senedd nac etholiadau Llywodraeth leol yng Nghymru. Mae llawer o ddogfennau adnabod fydd yn gweithio. Eich pasport, llwyddiaduru, bathodyn glas, neu docyn bws pobl hŷn. Ddim yn berchen ar ddogfen adnabod gyda llun? Peidiwch â phoeni. Gallwch wneud cais ar-lein, drwy'r post neu yn bersonol, am dystysgrif awdurdod pleidleisio. Mae'n dogfen adnabod gyda llun, rhad ac am ddim, yn arbennig ar gyfer pleidleisio. A chofiwch, os nad ydych chi wedi cofrestru, allwch chi ddim pleidleisio. Felly pam ddim gwneud y ddau peth ar yr un pryd? Dydy'r etholiad nesaf sydd wedi ei drefnu ddim tan fis Mai 2024. Ond mae'n dda bod yn barod. Felly os nad ydych chi wedi ei gwneud hynny eisoes, ewch ar-lein a chofrestru i bleidleisio nawr.